Suh ceh hawˉ ceh g'a daꞈ heˆ. Suh ceh hawˉ ceh daꞈ jaˇ mehˍ. Yaˇ nyi shiˉ nyi haw, chaw bon geh laˬ leh k'oˆ leh, shawˉ hpaˇ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ leh chaw, awˬ ha ca cawˬ chaw mawˬ chehˇ mehˍ. Mvuhˇ cha liˇ g'a daꞈ heˆ. Mvuhˇ cha liˇ k'awꞈ k'awꞈ mehˍ. K'awꞈ taˇ k'awꞈ ve teˇ ve mehˍ chaw. Suh ceh nehˬ teˇ hpaˍ g'a daꞈ heˆ kaꞈ k'ai. Suh ve, a nyi mvuhˇ miˬ loˍ liˇ, mvuhˇ kaˉ yaˇ gaˬ hkehꞈ teˇ chehˇ na suh chaw hk'awꞈ caꞈ taˉ ngaw a mvuhˇ htaˇ. Suh ceh hawˉ ceh hpu chiˇ ve yoˬ hk'a pa paˇ. Chaw yoˬ hk'a hk'a pa. Choˬ kuˬ ciˉ ve tehꞈ naˉ ve heh ve yaˇ miˇ. Maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ hpu chiˇ chaw mehˆ g'uˇ k'awꞈ keu daˇ bon mawˬ. Suh ceh hawˉ ceh nehˬ g'a daꞈ heˆ, suh ve venˇ chehˇ te leh awˬ suhˍ a. Chaw hk'aˇ nuˇ bvuhˇ haw mehˍ, ngaˬ chehˇ peꞈ haw mehˍ chaw. Ngaˬ chehˇ peꞈ haw mehˍ, suh ceh nehˬ teˇ hpaˍ g'a daꞈ heˆ. Hk'aw g'a le le daꞈ jaˇ law, hk'aw g'a le le daꞈ jaˇ mehˍ. A shu shu liˇ la htawꞈ chehˇ law kaꞈ la le. Daꞈ jaˇ oˬ kehˬ. Htawꞈ laꞈ gaˇ ve, geh chehˇ ve, suh ceh nehˬ daꞈ jaˇ leh, chi teˇ a shawˍ piˇ hk'aˬ e la hk'e maˇ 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 hpehꞈ a. Chaw a ceh yaꞈ k'aw haw chiˇ kuiˬ te te shawˍ. Mvuhˇ nyi a ceh chi jaˇ kiˇ haw ve. K'awꞈ k'awꞈ ve teˇ mehˍ yehˬ lo. Suh ceh hawˉ ceh daꞈ jaˇ leh awˬ ha ceh ca htawꞈ kiˇ ngawˬ chehˇ yoˬ. Hk'aˬ yaˇ ve chi yaˇ, a meh awˬ kaˉ kuˇ heˍ awˬ yaˇ gaˬ leh, suh ceh hawˉ ceh awˬ hpaˇ awˬ shiˍ leh, suhˉ hpaˇ kaˍ ve sheˍ a. Maˇ mawˬ sheˍ a leh tawˇ ve teˇ hkawˇ pehˍ ve law. Maˇ mawˬ sheˍ a leh tawˇ ve teˇ hkawˇ pehˍ ve sheˍ law. Tawˇ suhˍ yaˇ gaˬ sheˍ law, a pa teˇ a peꞈ, teˇ nyi a peꞈ, November, December peuˬ teˇ pawˆ hk'aw suhˍ yaˇ gaˬ teˇ hkawˇ ve lehˬ, maˇ g'a mawˬ taˇ heˍ law ve. A meh htaˇ ve teˇ hkawˇ ve mawˬ jaˇ te, g'a te maˇ teˇ hkawˇ ve le. Maˇ mawˬ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Awˬ tcuh yaˇ le a meh htaˇ maˇ shuˍ hpehꞈ leh na. A meh htaˇ ve chaw yaˇ te htaˇ ve teˇ hkawˇ ga leh hkawˇ suhˍ tuˬ lawˬ heˍ g'a lawˬ mawˬ heˍ te. A meh chaw mawˇ hpehꞈ mehˍ. Teˇ hkawˇ ga heˍ liˇ maˇ g'a dawˇ nawˇ taˇ hkawˇ suhˍ yaˇ gaˬ ve. Awˬ suhˍ caˇ yaˇ gaˬ hkawˇ suhˍ yaˇ gaˬ ve. Yaꞈ k'aw hk'aˇ haꞈ, chaw, a leh luˬ k'oˆ kiˇ yaˇ k'o, shaˉ chaw teˇ hk'a pehꞈ te htawꞈ la mehˍ yaꞈ shawˉ. Awˬ meh a g'eˇ-oˬ, nawˬ dawˇ nawˇ chehˇ a choˬ laˇ, shiˍ chehˇ a chaw. Yaꞈ k'aw nehˬ yaˇ kiˇ awˬ suhˉ teˇ hk'aw, suhˉ hpaˇ hawˉ hpaˇ teˇ hpaˍ g'a daꞈ heˍ hpehꞈ ve mehˍ. Suhˉ hpaˇ g'a piˇ k'o, suhˉ hpaˇ g'a piˇ ngaw maˇ haw miˇ leh te tuˬ te tuˬ, suhˉ hpaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a mawˬ maˇ htehˇ ve lehˬ, maˇ htehˇ ve, hk'e maˇ maˇ k'aˉ heˍ, a mawˬ maˇ htehˇ shiˍ puiˉ teˇ nyi awˬ hk'e maˇ maˇ k'aˉ heˍ, a mawˬ hpehˇ nyi awˬ teˇ nyi, shiˍ puiˉ nyi nyi k'ai gaˉ jaˇ law ceˇ maˇ heˆ liˇ kaꞈ la suhˉ hpaˇ shawˍ piˇ hk'aiˍ oˇ lo, a meh ca htawꞈ kiˇ laˬ maˇ heˆ ve. A meh awˬ teˇ pehˇ piˇ liˇ teˇ pehˇ daꞈ jaˇ chehˇ law suhˉ hpaˇ. Yaꞈ shawˉ chaw ceh ca htawꞈ kiˇ ngaw chehˇ. Ngaˬ ceh awˬ k'awꞈ gaˬ ve chehˇ mehˍ. A g'eˇ-oˬ, a meh chaw, ngaˬ ceh mehˍ suhˍ gaˬ sheˍ. Ngaˬ ceh peꞈ liˇ teˇ ceh cawˬ yaˇ, ngaˬ ve awˬ chaw ve hk'aw, pawˇ lehˬ yehˬ lo k'awꞈ gaˬ ve mehˍ, ngaˬ ve yehˬ nehˬ lo. Ngaˬ ve yehˬ nehˬ lo k'awꞈ gaˬ ve.